Midnight daw. So ngunyan, ma-daily vlog mo na kita. Tapos sigyang ulan, di kita makaluwas. Kaya ining panahon, kaya mahiling nyo ngunyan. Gatag-isti, gapay ulan. Aw ka ng panahon kaya ining mga nakaaging ay daw. Kaya, imbes na magluwas kita, sabi ko, ma-daily vlog na sa kita. So, ang nagibo ko nga ni, or igibo ta nga ni Uni, igwa ko matig tanom ng mga pisog kuya kasi mga nakaaging ay daw. Yan, igwa kitang petsa, igwa kitang okra, sitaw. Tapos yan talong, day pagatubo, pati ni mana kamatis buda upo, day pasindag katubo. Pero sabi ko nga ni, kalain ng panahon, kung mahiling nyo man sa naw yan, madampog, pero hutong tahon na pungkoy guwang init, kaya pag awag ka, ikaw ng rainbow yan. Bukitang rainbow na nahiling na naman, pero kalain talaga ng panahon. Tapos yun kinagahan naman ini, panibagong ay daw, pero iyon syempre ang panahon, madampog, maduyom, kung gabat ning panganudon, kaya di man syempre katakay ni makatanong. Ang plano ko na dapat ibaryutan na itong mga nagtulubo na pisog, ibaryutan na sa duda kuya na na daga tanganing mas mayad ko pero kaya nga ni ining panahon hindi ako nadungog nyo gapay rintian makusugang rinti dyan pero okay ugaring pagiling ko sa babae ganing galinig kaya di man syempre kita makaduman. So ni pa yan, panibagong idol na naman ini. Daily vlog ini pero nakaabot ng pilang idol sa kaya ining panahon. Iyan, madyo man syempre, iyo man syempre. So ipasilip ko na sana sa inyo so ning farm ko ya sa record. Farm ko pero day easy kang sa dili na sa kuya ini. Tapos pag naisiyan ninda, pag nailing ninda ining biga vlog nita, ibiltad ako na naman sa inyo. Taba ko puman talaga ini. Yan, mayangan. Apod kan dakuya maawag pero data na mahiling so kaawagan ka so kamayangan kanta narimbuhan kay ning mga kahoy na ini kay ning mga tanom na ini pero mayangan ta dakuyaan ipailing ko pa so duman kay sa gilid na banda kay ito duman pupuntahan ta panta dakuya talaga tapos yan nga ni ugaring kaya ining panahon pero duman sigong parte ning bato magayon ang panahon duman uya lang talaga dai kaya day man sa nakita makatanom-tanom ka so uya pa yan kayo sa gilid man ang kaw ini so siguro ang kayang kawan kay ini pag naglampaw kaw yung mga 5 seconds sa baba ka na maya pa na so yan kadig na yung ning panahon kung ipensiya tayam ko na sa kaibong maawag ugaring kadakoy ning ning kahoy kaya data na may hiling sa kaawagan ka so mababaan na ako madalhog ako tayo na kadino yung pano ga dusnok nagapuna naman ang dusnok kaya mababa na kita kuya no kumahiling nyo zero visibility na naman bagaon doon tapos yun pa yan kinaagahan na naman ini mga pantulong idol pagpilang idol na ini basta yan ang mahiling nyo so iba nagtubo na yan na kamatis tas ang upo day pa ugaring tas unin tayong nagdakoy na so nagtubo pero ngunya na idol na ini ibaryuta na ining sitaw na ini ibabata na ini ta day magpwede na uya siya magdakuya ta dapat ko siyang yakanapan kaya ibaba ko ini tapos ibaryo ko duman sa igwang cyclone wire yan tanganing pag magbunga man dyan na siya magkakitay-kitay so pag igwa na siya bunga iputita na siya nandyan tapos pigpatanos ko man ngayaan tiggakudan ko tapos gakod yan tanganing pagarimbaw man nga maghangin-hangin day siya matakdan sa ugkat so ang plano ko man uya ibang ako ini sa tuyo tangan day gaalagawan sinda sa daga na biya tubuhan si iba ako sa tuyo tanganing marimbuhan man ining parte na ini pag nagdakol pag dakol pag naglambong yan so dyan siya makanapan yung sitaw na ini yan tapos pa yan kinagaan na naman pang pilang idol na ini unin naman ng yan baryuta duman sa baba uning okra buda petchay magayon ang panahon ngunyan pwede na katang magbaryo magtanom sa baba yan mahiling nyo mainit na okay ni ka-abnormal lang uya ang panahon uya so ngunyan iba'y tasta na ining petchay buday ni okra pag tanom-tanom kita uya sa baba nagilumduman ko ang tatayamon kasama ko sabi magtanom-tanom tanganing pagarimbawa din kakaunon igwa ka mong puputi ko tama man baga lugar di taday baka kung biya pa gibongon yan kaya sabi ko daw itanong ko na takainaw at nakasupisog kuya day ko pa natatanong so ngunyan sana ako nakaisip mag tanom-tanom
Tapos iyo man sa napain ito habang ga tanong-tanong pain kita diyan tapos gabuyo baring bigay ning mga tigbaryota sa daga. Mag-shoutout na naman pain ako. I-shoutout si Domingo Tabuso Jr. na taga Santa Elena pero wala na uya sa isla. Dahil kasi kung assign na siya. Tapos si Mike Nocos man na taga Gugun Buda Kabinitan pero wala naman uya. Shoutout man sa imo Sir Mike Nocos. Tapos si Aida Jenks, shoutout man sa ibang bansa na ubay ni pero nahiling ang vlog ta. Kaya shoutout sa imo ma'am. Iuman kay kay Dr. Ferdinand K. Shoutout Doc. Tapos kay Teresita Balangher. Ayun, shoutout man sa inyo. Pati da sa mga Panty family sa Buyo. So biga requestan man kita na mag sa Buyo pero di pa kita makapunta doon. Pero sa mga masunod na daw pag nakapunta ka doon, mapupuntahan ta sa. Buda syempre sa mga gahiling sa tuyang vlog, shoutout naman sa nasa inyo tabing gabos. Nabaryo na ako uya naman sa mga okra. Uya ko siya itanong. Tapos sa ibang mga petchay man takada ko paano kay itong petchay uya ko naman sa masya itanong kadumat pa o sa day na sana space kaya uya naman tapos pag nagdako naman so iba kung tanong na so talong so kamatis, susili uya ko naman sa natanga hindi yapay agi-agian tanag gayadan pag harimbawa dyan sa gilid tapos yapay yapay pa ning ayam pag nakabuhay ang ayam kaya uya na sila kayo sa gilid sa igong batag tanganing day na hiwas-hiwas. Yan. Kuda tayo pag nag-ulan, day siya taga medyo gaano panuya gabaha pag halimbawa ga-ulan. Uya man sa nakain sa pero day man gawat. Bing na yubog sa nasa tubig kaya uya kayang tao uya na sa nasa. Uya o nagtanong tangayang day siya na mus pag halimbawang gakusog ang ulan. Kaya mas mayad-ayad na nauya na sa nabuda sa gilid siya. Tapos pa yan, yung nitig Bargibigo na tanganing kinagahan, mahiling ta na okay pa. Siyempre pag bakay ning baryo na kita ning tinanom kinagahan galuyusan kaya tig Bargibigo na sa natanganing ayos man pagkaaga. So, yung maseto guys, day man ako ning dakoy na video vlog pa. Yun yung masanting ko daily vlog tanganing maski pa pan sabi ko nga ni igawa kita ning i-upload. Pero sa mga masunod na ay daw, yan maluwas, pwedeng mga luwas na kita pag magayon na ang panahon na talaga. Budaanin naman festival o yes. So, pwedeng makukuhaan tayo ito ng video. Tapos yun na pestig baryo kung sitaw, yan, doon na siya. So yun man sana guys, mabalo sa outro sa paghiling. Don't forget to like, share, and subscribe mga outro. Ingat ka mo. Bye-bye!